Rokerio ya Baibuli. Inga kiengi yako Rwanda sasa nitako tengere taseni kia Ndizi TV kia bono kwale na somo rebelivwe Esabari yo bonchire kwa tubuna botambe na inche ndemo Steven na igesi taseni kia Ndizi TV to tarara bonchire ao imeorongorwa gusi imense ya Kenya watu hivyo mugano buna bachagete kwa igendele make seba ikirase biashara byabo rero igango cha masemo kuru asense mo ya mwalimu hotel sense meyo bugatati bo mu kiyobo songo asariga mwigure gakentambe chi application chi software na bogo savege ndogwetere simi kolende rero iga nimba to muchaki oso yo chagete byasale biso boncholi andako bogo tumeke simi kwanyole kyoganete oso kwatumeke simi kwagenda soganete likonya kwakira kegenda ngakyo muntu gwepigipigi oso muntu ukobori intunse ya mokirante bya mangi igoro ya omurobiri ya chakiro menganye kuna iboda asoboime nandake ingikeria konyire asoboncholi borongorwa gusi na kiria abange bare somi gwetiro muganoye kotobe komo kurwa iga asomurobiri yo Esabari yo boncheli me Ndizi TV astra betoko sanga no magani to bwaterero iga ase studio mbuya mona so gotwara chinga kinaito igo litanga ni pina bote bi elietali yao na like a background nkego igoro yao elietali ya Dr. Cyprian Makiara temo igo and technopreneur na ende igo ndo mwalimu wa Somi University igo nsomera tamangana technology. Technopreneur ne blend between technology and entrepreneurship. Entrepreneurship nkolenga ni little very common asaba antabange na mangana yo bonchoreria elinde umuntu nyale ko gendereria ekerenga keriyo bwate na ekerengeri kenyale ko ba self sustainable na kenyale ko grow saone technopreneur na tibuna kai technopreneur yo bono semo kiaruete nkai gerebo mobia ke komo ikangene taoni na nona somete school ko komo primary school ntaragende secondary school na university baadaye igonka taoni ya Kisii Central ward ninka nonki nerete asinga kichiane cho boke imeta andake kero monta konyara gochana gotebabuna andake inchene technopreneur senkorando bonchuri ngotumeka amangana internet amangana teknolojia amangana yo bonchuri wikirikiryo montaga neti ne Esabari entambe yanda kayuna Dr. Ratemo like irusite background yabo ne wancha amangana ye chi computer amangana ICT ukiramba kese wikire boniga wancha amangana ICT na chagete kale sana ntara so university igobone kronso ya university ko kora bachelor's degree ko ndona tara kwanera mangi history ya mangana technology na mbaka se kwanalire goika andake tura kwanera akeigo iboda ninki boda ne product yeye nige ego change sector ya bodaboda elinde create opportunities ya sabantu bechipigipigi na ende customers banyore excellent services sector ye nebwate challenges awao nonya recently ntwanyoro muchando bete Nairobi gatoka nga oyo mase abantu bali ase sector iyo okorira magoso ogose iro musubati olenge para olenge korundie gari gochia sarenge gochia igobone sector yaberege konyora challenges awao abantu bali ase sector bara bantabaya n'abantu baro bakke bako toka ngangole ndabara magoso ya toke sector kebwata mamucho wao bono bodaboda ne nchire ya moyo go sanitize sector kuetera korenta abantu bechipikipiki ya sense meyemo na customers ya sense mende baumera na kuetera technology kolengana na machiko ya serikali bono ya banga enamba yesimi elio bwate go ikebe legitimate igobono genge kebande kiao igekero tu connectiri abantu bechipikipiki na chi customer kuetera technology kuetera namba yesimi tayare nabo kunyara komanya ngo muntu oyo mbogoli muntoki omuntu oyo nabo koli muntoki netoka ligoso lya beiro nyo muntu kwali ne pikipiki muntu ko ule pikipiki yao nabo komanya yaya law enforcement agencies nabo bago pasu banyore ngo muntu oyo ko ule pikipiki yao ningorenge na ayekera atoke gwakorera imocho kwatamire nesimi yo muntu gose bintu byo muntu na nabo komanyekana ngaye buntu bwe pikipiki ningo kwarenge
ne toka namba injalenge yao ikobona beko manyakananga enamba gete nero ya ba involved as a incident ye watra wake daktari manchumuri na kanya mbono nyara kutobwata etokwana na Dr. Ratemo romo chakiwe application yesi mwegulenga kientambe nabotumeke simi kokore bintu gosokoro bonchuri bwabego etokwana na gati yomo chakiwe bonchuri obo omakaine buna Bodaboda okwanda sesimi wa search Bodaboda ni application erororo yao konya so bonchuri kobolie bintu kana tigusayo mwenyene gosabe Bodaboda yache sore yajara gukoboli kana kana tebia mange igoro yo bonchuri kurinde bona ndake Dr. Ratemo imaitengwa ate abanda kamangana insecurity Nairobi na gusegeto wachako bonchuri obo na you are a social entrepreneur okoromo chande society kwa ligiri chibuli yaye ege sorongo rwagusiandake ngigia koleto karandake opportunity ye na beko ba ripe aiga sorongo rwagusi igete tangane kusia abantu bayita bange bamenyete isco bantu kurugusimba bamenyete Kitale bamenyete Kisumu bamenyete Ngumbu n'abantu abamba bwata interest yabo kucha ase etauni ya Gusii ige minetinga nabo bakogania banyare gukora mangana abira atatu nabo konya omuntu nkitarare umuyiburi oyo ibure bobe nabako mutumire pigipigi korwari tariko na gwaka chisimi mona chandeke ngomuntu mwabo kusoma iburi oye ochandekire nyomba tagwikanya kitari bwango bone product yeye nigere very viable ase ngenjo the human network ira ase etauni yeito nechinse mwawa chinse yeito igere very active n'abantu ngokonyara bali bone opportunity omuntu kali iskandonsi asari nabakonyara ko baida ko tome pigipigi ekorera omuntu gete gose aganto gete kakaigo gaikirane no kumanya no nerigo riri erangi ase etauni omuchi Gusii nabagoso yapwaria ase siringi 50 ko gwale ko salichingaki abakonyara nganyare lichibu na enderede gento kende nkelinga ekige kogere town yeito product ye very viable Kisii town ere highly popular asi abantu go barabange abamenyi go barabange bono ige minetinga abantu ababonzi bamete mbwato kwania wao aida ko move kose kogania tasks cyabo kibe handled by abantu geteiga anene abantu b'epikipiki senjo they are always on the move and they can be found anywhere at any given time igobono that is also advantage ye product eyo ase asorogongoro rwa Gusii na sensemo y'abantu b'epikipiki mangana safety bado challenge itali Nairobi okere no muntu gukuru Nairobi goikire Gusii whatever time na bamutuko nonga nitio nyoro muntu egenete nga omuntu oyo nero okoraki okongira nyomba no ena abana be school bono konyororo muibuli kubwago chikuyo mwana bwe kuru school na bakonyara gutuma omuntu bwe pikipiki enda muye lakini bona ase bono abayibuli abange ngutwara barobwo banga omuntu oyo natoma chikongo yeli omwana ona neno mwana bwe nyaro umuntu oyo muntu kabiraki lakini bona kerego tokanga platform nero abantu baro bako ba vetted baikaranitya machiko ya serikali babona chiteresesi bakoleta kerego bunega neirie umuntu oyibona nabaranyare kuirana no mwana skuru asengencho twayibuli talibonsi babwata chigali talibonsi baranyare gwakana basi abana bayande skuru baro bagoganinganya umuntu bwepigipigi amutambokeli omwana wayeguchi skuru koso mwana karaira arule skuru yale ale ntwe nyumba daktari kwatra wanda ko manche mwetende kwe manya mange na Dr. Ratemo tevya mange igoro ya application ya Bodaboda kulende obunobu ya bwa Bodaboda tonyere kumanya ndake muchando kyororo kerokoro si application buneye weke ya nchiru nyale okoro bonchule ndake mechando kyororo kulende ngwikatora abu ono Dr. Ratemo application tali ngento koboka nyale koro skandake Esabari ya namarobo nao achakire kumachua gutkunyara kororekana ndake Esabari ya baire okoro si application ye etimu watu wale wekera bonhiga mundara nyale kunyekera sesini a process you go put in place a product buneye nentambere actually product ya toirire around 1 year kero to establish a hub as to that was the first innovation ngatiga tororengo ngana kitogo transform society kuetera a product buneye naende this is telling us an app yoga. It is an integrated system. A system where we have mangana payments asengenjali asesi minoko nyara waka na chibesa
system webwata mangana messaging okoba nabo konyora ujumbe ngana kit transaction yawe yagenda system nebwate web platform igonga nota twale simia than the app nabo gutumie browser stereo nyale ko interact ne kwere ne system yeito nyale ko make a request na ende we are also working on app for different platforms. So you got a iOS device, nabo still konyora a service here. It's an integrated system. A system enkoirere ngaki, lakini otaracha kanoeno ko kora the actual development, ko se coding, ko iko oga the requirements. Na kiyo muntu kwe piki operate. Na kiyo montara aganiko request a ride ntobugate similar products yenonya kere unique the areas ekomaskubwekana chi solution chinde yawao neba tichiri chipigipigi bona a lot of research go koleka nere elindo monto onyale go conceptualize accurately naki a product yego chigo go perform amangana a pricing naki abantu bago determine legally averagely per kilometer naki ekero ya etanire distance beyond the distance gete bona legally ngo chakachire ko genda senge to ko enda sa tambe legally eliko irananse all these factors ko ikomonto otuare an accurate picture elindo manya konyora a solution era acceptable by both parties. And then there is or you can handle develop a business proposal. Business model. What is in it for the company? A stake. Okay? And at what point you go probably charge a commission as a service here. Riders bako leverage banyare konya customers na customers bako leverage banyare legitimate riders. Iko tuare all these to perspective elinde omanyago chakabono a project. Ne project ye na project endonsi we kebe managed professionally onyore a team of developers or to a team egochikokora marketing at the right time na mangana wao daktari mangana yu kwanya mantora sema ya kabiro mwanchomo levi tande kusangia masa mwana Dr. Temo nimeza kwa igura mangana ya Bodaboda application yesimi ura sabire bintu nyala kora tirumbaka sole na onyale kwenye tumeka kusabe pikipiki ko iranda sisote kwa enda itole ya masa muntu ko imanya mange igoro yo boncholi obona ni maite bale wakora mangana ICT kusama mangana coding kusama mangana applications bale ntawe somia mange kelewante bakole ndo tuale application erengia era nyale utuale ni butora ndaso mutima komoke igotoko irana ndondere ko imanya mange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakonikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorboguzi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi.
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto gokoereza buno rwarete wata tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora omurwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage. Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurwa ubukoreri bwokungura ebimo by'umubiri na kubirongiya buna egite ky'umugongo gose umugongo bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kuvotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ekinsemo kindi cy'amaguru naboiga amagoko boigo amarwira ryagocha kubwetekana n'obogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yandamange ekero kwabalirwe na kuriye kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungiye umubiro magiga yukonyoro kurwaligwa kurwasenya gitari mbabwate boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali kinyimbo kiri kigokonya gutara kimenyekanete buna clutches nebirogo bya wheelchair nebindi ebinge batarire imiyumuchukisi asamagacha New Sansura Building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumuchu Nyamira nigo bagutoka samagacho Ajami Building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumuchu Nairobi nigo babwata chinsagi isato numuchu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ekindi kinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo inye isano nemo isano na ibere isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Chama tena tekwe manya mange na Dr. Atemo application ya Bodaboda tena ndasomo timoko gote vya mange igoro kilika ndese application wika enya recover kwa mwancha mulira ro kulia tivoniga ore sinime je kama ko ro simaro bale save nyoro bono ko conceptualize idea ya kuna access service yene gentege ko ngonda ke ukulire kamera kira bonya kwa sabono lakio monta fanya service ya Bodaboda tacho mbona nyegure litanga nipi omonto igure product ya Bodaboda litangani elinde onyare go enjoy services yicho gente getangani no gotwara smartphone bune ya neiga expensive yo ya no smartphone bigo ira ni rense chiri bwinye naboko nyare smartphone ya kabisa ukonyara gutumia naende gento gya kabere ko ikotware internet bundles ko se ko igotware obe connected to the internet asengencho this is a location based service kero kwa download ili app eyo nego tebi onyare gokoraki ko allow location yao ebe turned on lakini utara ikeli yabo ekero bwate simi nande obwate ere connected to the internet igokwenda Google Play Store o search Bodaboda ili eterimo
nabo gocha okonyora nga yachire number 1 yabu entang'ani ebwate esimbo ye pigipigi obate oyeigore echake go install. App is very light and etokorete igerinde space bono konyora neketa system chiabantu ntotaiti umuntu beke application ekore space iri obwate nkego, so it's a very light one okwa install etaika yemo yakorire chembia ngai average li chembi less than 4 MB igobona within a few seconds wakorire onya internet yao kerebia korwabo you are ready to go chi step ibere chioka ogochora rides onya ne pigipigi otaite kobogerie obeka sokorwa obeka sokogenda opost request korwabo eyake sabu yerigori egote ichibesa nechi o submit a request yeyo bona gwa submit ga ali ase gwa chororo kobogerigwa gosomo nta kobogerigwa bali bara around yali bale on board as riders nkonyora bali notifications kero wanyore notifications oli omutangani ase bali ku accept notification yeyo bono abande baba blocked from accepting that request oli bono immediately enamba yao yarorekana asale naye yaye yarorekana asale iko any one of you nabagwakira omndama thinga sawa nonda inchumbo golindo che accept a ride lakini then by the time mundu wakira ali naranga omuntu oyo gakorwa KCB main branch akogenda Kisi Teaching and Referral Hospital igobono egochera abantu bararia lakini teri gochera omuntu orare ngogorinda maswali amange igoro ye kukorende turakwenda kamangana a privacy ye customer ndake eba customer gwetere ya system nabo management of admins bakomanya nkai yakorunka ye kujanda kinkelimu akorire kwena kibuna privacy ye customer ngonyarire kolendo ntobwate policy ekero kurigeria app nabo gosoma kwaranga na kiere na ende bono omuntu atara accept ride ige eminetinga takonyara komanyanga oyo ningokoraki oyo ngota korigie service yeyo naye bono by the time oko post a request yao nabo manyetenga any one of the available riders para on boarded onto the system na bao kobogoriago agoikia soko genda igobono kugwa request olia komanya details chiao ekero accepting anateta akobogorie na igo no redinga onde wensi ora available asense emilia orogongororia swada kobogorigwa korwa ora accept na bao kobogoria koira sore kiganda eba gwakana ebipigi amanya gocha gose era agosaba kira buri kuna ria gwakana bone kero gwakana nekere trip ya very successful na ngo ikira squad kogenda igobona alia immediately ago accept a trip summary ego show up kwagenda gogoika so ikomwelio rider ya end trip unako end trip yago promptinga nchera kiota gwakana na mpesa gusota gwakana ne cash kurwa bulende bono anyale ko receive chibes chiao ne trip ili yabeire validly ended ne by problem nero na batoche nganyale nabo goli omuntu murusia segete umuikia segete ando umuikibia no ene besanja kanu nimeta so boncholi buno boigana aro randa ke mero bala dage guchiesa usipatemente ngokora kire bono asaba ntale kwenda ndande kingilimo kora kwene kibuna jokes ndebune jichiro swana ngwese biasara nkobere challenge especially kera abantu bago test nabo konyo omuntu abwatini yambira kina bata tarenge gente kama ene ngokora kere bono rende kero omuntu atemire igo nabe gutokanga olio acceptiri ride kumboyo tarenge serious bono agwaka customer care otabe ride nere na acceptia lakini oyo igata tali available kose alinto begete aso montago provide feedback the technical team will cancel that trip lakini naende nto begete limitinga omonto aise go request trips gatatu atali kobogorigwa koso monta accept trips gatatu atali go chikobogorie customer igakoba blocked oibona go ikabe blocked elinde kesimi tomanyenga inkekogera either aku make requests atali serious kuboligwa kusagu accept requests bande onyene rider atali go proceed ku provide a service to konyoranga maybe a challenge nero bono
onye olenge rider etokomurusio abe ordinary user. Dr. Atemo ni maite maraba semeti yenye menga se industry ye ikiraboniga mete orongorwa gusimu achakeire andake stage irenga usabantu barenga mu recruit based like ekaveri yo ikiraboniga ne riri ndinaro ruranyore ure ebinyoro imepi tanya guwechanda na ande karare ekero montarare ekebinyoro ime ase monto pikipiki etayo ekera mekire request yetaragenda turungu mu advice yerenga rider tayo ra available ranyare okobogori ase bono because is a location based service na enenko manyerenga riders mbaro ase proximity yo litobegete 1 kilometer radius igobono nko bara advised omonte toke gose Mombasa a request na beko motainga yaya unfortunately there is no rider asole igobono try again another time kolende onye abantu riders baro bare registered yoli nabo request ye ko posted to them oyo mo ba accept and then it replay comments bono entokende to sensitize abantu va appreciate the value customers barore the value of working with the legitimate riders very compliant bago ikirania machiko ya serikali naende riders na barabuo ko ba educated tore ilinde barore the value of using technology to access a market that are access before and so far the reception is very good. We have over 1,000 users asegusi yoka na riders baikire angemi ambiri bale available nsachinde chionsi except bali bundles offer services. Dr. Atemo ni maite abantu bechi pipigesa ngorwa gusi na bange baranche idea bune yabakwebuli andake na kibara bwatane na inwandake nere oped usinkili mokori elinde bodaboda oyo bwate pikipenya lego swasi system yaino oyo tete goswa boda oyo bwate pikipiki tete goswa se platform weye procedure ere rahisi sana no kogenda alia oyigore oende menu okiliki ali bia rider kereko abekire bia rider nego tebye bintu ko bekalia une namba ye pikipiki yao obeke ali ekibande kiaye bichana bintu binde bikeigo ekero kwa complete process yeyo obisi toligeringwa rider nere ya onboarded toko contact oicho obisi toko provide more training toko erese bunego function omanya ko babo na account yawe manya ko ba officially activated kero ya be activated igobono nabo kunyara go access request ya bantu ba gutuma otherwise onye ko riskali kwa beki wa apply ko be rider kwa upload documents the minute thing abono you can see request ya bantu ba gutuma you have to come to the office toko provide with some training alafu kurwa butomanya go activate account yao lakini rende platform naende we are using it for training igobono naboko nyoranga ntoko yatelibaga unako yetumia ko ba compliant ya manganonsi finally tuamanya go clear officially as a rider on the system. Daktari mtewa kwa nera mange igoro ya mangana rights kwa nera kego igoro ya deliveries bono iga nekero kwa mfano utaetonyo orege ntokuru asegete utaete kebogoligwe keiru asegete igo nabo tanga ninda ete ntokuru asegete kegenda asegete kwa beke chi location yecho bono muntu nabako enda ali abo golige ntokuru wataka gento keigo akomenyokeria asegete ali asota ete egente kigende. Nimete bona ndake kwa vera sama tukoma keigo imeobo nchole bo aya kwa rode bune ground kere banda kemero bilikia yo wate buna daktari na buna boda wose bodaboda asama tukaguche moikire chinse mo chingi me ya Kenya na munyare ko ama ragino na ndali buna bodaboda bono iko tutagete to revolutionize the transport sector completely. And this is not about providing customers to services chia abanya pigi which are customers. Eto taete kebe all encompassing. Elinde umuntu bwe pigi anyarwa benefit chinchira awao. Partners banabaro ba on board eto so muntu naro taete ko konya abantu bechi pigi batware trackers ele pigi chiabo chibe safe na batoko partner eto ke umuntu naro o assist abantu bechi pigi konacha insurance na batoko nyara go partner na bandaba abantu bechi pigi batakire batware transport circles kwanyorange ncheli be bangire yabeire rahisi because ntobwate platform bono iko konya mangana yabo aikirane
orata bwati obwoba omuntu agure pikipiki yayo yebeka para onyora legitimate rider akonyara go interact ne biasara biruna ko Rwanda onsi asale amanyete at the end of the day na chanyore faida kurororo igoro yoko ganda chinsemo wao product is highly scalable sengenjo riders ba on board ri asalia no muntu ri request ride ino aralia amangana yigo ayirire. The infrastructure is the same that we will use to go to every part of this world. Igobono egendo kendi na ndo taite kwa achieve nkeringa etotaite sector yakira yabire purified even onyanda isi assess serikali ko control ko implement policies chiribara bani ko implement assess sector. Mbia mana singa kichiritu atwara ndakingana ya yo muri se bali bonse fatori kere time ya Ndizi TV chinsa bune chiga ne riri uririe kamera ri egento na nyaro tabona ngachika kichi ya lero chiabere chingao technology ya chire gati ito onye tutagete togendere buna chinse chinde chiagendereire kuikana into tonyale wa accepting a technology ne yengenchere ko solve problems chito as a society ito korwabo bono okonyoranga okogendera kwabeire buya na ende nabo tokonyara go compare ne chinse chiaro chobra bukale. Mbia mono daktari and all the best is application ye njini janya teme unankurwa iga erongo chwa tema haya mwancho muri na ramange tonyalire kwe manyi na Dr. Temo mo chakiwe application ya bodaboda use bodaboda unakunyara uteba somo nugweke gusi iganda konyo turanyara konye tema na bokonyara kuire simu yao enda lirigi bodaboda na onyara otema kwende Esabari ose bosabege ento eri ndonyara koranda kebinte bya chire bya technology kunyara tole ko bisira na kugendra bunense